Nyabeta, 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 Muya, Nyabeta, Moitongo, Nyabeta, Anyway, lapa na heri ko chaliga. Bata imong konya. Kona kito konya bono. Meta igento ri problems yao. Ogo chagwa taratara konya ri problems choka ne chiri cyo faro ma. Kara tanyole ne dire ngakabwa to ko manyo. Diri cyo nyako tola chidiri. Anyo ne ngabwa. Kwana bana. Deal bado ne ya concerning last time. Sitaki tanya nyanchama. Ndaki tumong konya ya nyanchama. Ndaki tanya no komangenta. Okongenta. No meta kongenta niki lakini kusono ko abantu bakwa. Basi wana story obwati. Basi kaicharu as a picture. Ekina kijyo kanta gete. Okongenta. Nondo cheka ningento muntu tira. Awotemo. Akotemo nyala wakazo. Kirege ntike go chaka. Atema ndabe moya to tebe. Ya ngase numanye tekuna abantu bako behave bali bako. Mwana kurigeria movie. Ine movie. Nabona kumiriana kyonya gotote ibintu gete bitaiyo. Kumbe ne movie uchikwali gere. Imeta banda kunyanda abantu nabayibi. Abanyamuzira ande barayibayi. Baranga banoze abaranga. Abu tato kwali ko muzira mubekere no nyite kumuita. Ntagete mata mega ntagyo komanganta. Abuno abantu bako nyera. Ngabona ngatebira. Oje, ntumanga nako ngenta muntu. Ntoma itina nde ntokora bintu ebi. Igasira to boli. Ilabona na kimoga. Kwanza ile ngobwata wewe mno kwana ile biashara. Eki ukwana kwanza ile ngobwata. Choko ngento muntu. Ndabane no 10k. Ndani ke bona mbeze ke kwate Ndani yango kokora kwenze ni. Nabe kuba boost. Arali. Ndani ke Ngasi kimobwata bani amubwata gas. Ndani ke gasi nabe kuba koni. Kwana la bese tutebe 200,000 500 700,000 igo. Okay, kolega asibono. Mba ichipesa mutage. 10,000 no esi mi oje 10,000 ye goli. Ngachiri buko biomete. Mongiranje mburu kusagi. Ayen sagini. Njen sagi. Kai. Mama. Nyabeta ngonya gukwana alingi sagini. Ngonya gukwana alingi sagini go mumanyirane ti mumanyite munike katwa ka onganya chinsana imetukuliki. Ndi washege tumanyirane. Ngakire ndi. Karatu ayen sagini. Njen sagi mukuru. Kai. Na kitata. Mbeando mo. Igona ayen nyabeta ukuli. Mongna seito narwa. Seito talia nyansa. Atam. Lakini kuru Nyabeta asira. Nabere ngotara iga. Gweta iga binyoro byonse. Elinda ndole goseni monyora. Ono bati nzuri tumera ni naini. Anyore na Nyabeta mukuri. Nyabeta one nkuri. Ora yo mongna ni. Inche mama Nyabeta. Ninche mama ngabo Nyabeta. Ganti ke diba kajiko bakianda tumae saba no mama na no mbra no mai ngende ga lita uni nkole bintu gande taiga ni koleta bosibo kerende nara kwanira na bongoleta nya ale ngamoteta ba musita ko barindi no nani ane aina manga bo mukora arusi babona mbekere nambe na eri to bekeri ya 17 yabwate fulisa beke ya 28 mbekere no na ade to yaba ya tindi kwe na bata wa abana bono ngabana bayirite nagotire tinda hagoda moi sana ibere ntigale na isatu injenginori na abakiniri ya bombo ko oyo ngonko moeribu ekinde ntigale na kyo ninjengo baba nanji ko moachi chiri buisana ye mwana oyo no ntemirire gaji ko ngumbu ya omwana oyo atikombanganga angurire ngamasi amatebiriane uruchonie nkomo ayane nanyalete takolete no igarandete busobo siobo adakatebenga igaera kuruetuka ya ngono mongoro tatande ndeni ndabona ngo tikokora gete yanja amone ngayibona agenda nere bono yanja ama
Bankole project ngibuye kabatu abawumere singani. Lakini nyakaroyo ngire kinya konda merega. Egasi yako first ukore. Kwanza nanokora mshahara ndonse. Wetere gasi. Madombwe ka kondama. Kwani njena kingoro kanase bari. Tuwana senge njenta bwatinga. Lakini nitike gasi Tingu nyare gasi ngao. Ora chaba nigo mwana onde. Jinje ubiki agatotanya koragera. Aga chandike tegari. Nondiga bado ngorete kebenta metsine kebengorete. Because egasi ntagete. Yeah. Nanyongwa nda machiko ya madam. Yawe kanga mwenje weka. Nyabeta weka mwigorire. Tingo maninkara mbere muntu lakini nyabeta weka mwigorire. Maybe no party ya nekari. Nabonda asire gasiga. Nyabeta nge gasinga. Unko mara mole gasimba kana. Gasi ya ntoka. Ayo mete chigasi uchigwa turangeri. Chimbe chigete sana. Ayo muno gotorora iga muno tunyo kunchukana na gaiga. Naguru chabanta bamba kale bintu bune byo kokera. Gasi yungo barangera literimbe. Namete tokorete form 4. Pakete gasi yayi. Aye tata. Gwara mode. Namete tokorete form 4 certificate tobekete tipagima tokotarna. Una kolikie gasi. Gasi te yamo. Tali gasi ora ko tote te gasi certificate. Ye certificate usabe Kanya certificate. yamo nenga yoko na gasi certificate. Aye tata gasi chao ya. Neba mugondo. Muchiwe sabe certificate. Aye ntoko Ah gasi ya ntoko nya. Akiba na tika koira na tika kwanda igoro. Kumana nchenko. Kokonya ngoyo. Nichi bese echo 10k. Na bongo pamenta. Ole ngora me 12k. Aenda se kiyo kwa tayo kwanza. Na bongo pamenta chike na 15. Ko le tani jibona ngao bon torakore bo. Ande to chiete. Unataka kazi. Ande to Chiete chiete. chiete ayo na. Ayo go to konyole gasi ngiya ile ura to kane bese. Na go torangira kintari kinde. Amtaki pesa? Aya ndo ngade tu alija. Gobona ekara kwa igubo umuntu ko igubo bena kyakaraka. Usine bwake na rosa chiningo nchiyo. Umuntu wenge ko ngati na rati yanyu mara moja nswendari. Narara naiba. Bona nabo. Bas. Gobona nani chingo kichi amako kagwa timo no kwali kunyara kuchurutira chenga. Akina tina watebe na so narara naiba. Mbona nabo kire. Aye. Ndaite ngwaira sai. Uyu no mwana. Nayo tekere kumwegeri isiko gaigana kya kore gasi. Izina chingo kona gore to moisonde. Ona ale gochanya ole chikwete njaraga iga. Ubugete ngomera mwana ngega. Tinde gotakana na ukwana bintu bine bibike bike. Numwabera bataba numutakire kwegamba. Eni boyo musache ekore. Ona gamo ko yetigere nchara iga binte bie bike. Tinde ko gani. Ko gubo ben yanna yunga ne nkora yane asa kana tinga njeti. Tegete monge gere kururero. Ekere mistake ya beire kolita mistake. Tiago ngya gutamero buruiro nkware ko ngakere simio tenganya gitari go. Tobona Ande tato mete kubekere bichuchwa kanda agero ko uterechenge iga ubeke na manje kuru ensemo eitali mugondo gwachi ne bakorwarete. Ikinege nto gweta na yo kware gweto aterro magasobekere ebichuchwe ndagira na manje. tinta etkora mistake ne bwana gana. Please go basa. Tinta etkora mangana mna bwana gana. Ngoja na bakumi. Mama yana nyasa. Wanda. Yani monto hare. Okay. Ngibona kwa kalasa. Tukanda sinonyero ngoro. Ngori na to kunyu sai saa 10. Jitin kunyibona ituri kunyi. Korumambia ninja kunyuro ngori. Monge akuingerera ni asende.
Monge yakwengerania sende. Mate mistake ya mekana arorire ga it means mistake ende nero mo kore mingi ntamanyi. Ewera dua kinkango oko. Tali simu na chanya la huko mataka. Tokore. Ni matisi mo sisi ni. Na kana. Monyu wete. Eta binene ntatageti. Okwengerania sende start. Tinda tikora tabie nani. Onye mo kwengerania senta hiyo. Gabano mo kongora kinga bono. Mwana na balengereri sana. Na balengereri sana. Ganda rosi rongoli kwa rosi. Boya. Tinta que te pasó. Antingo takama ma salió koreano ma. Kwani bu? Nyabeta. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe. The Independent Police Oversight Authority must immediately commence investigations into the abuse of police power in Kisii County. Ekiama kia ODM kuganio botuki bwo tumekyo webwa abanyanyimba se county ya Kisii bakomochyo osagano kwayo mugavana. Ani twatha that's from Mutienyo kabere na richi form cyabo chigocha ntware kwa be kase ngenjo nturamanya ningo osoire skuru tubwa thino ene admission number no ene account number abamenyi banyamasibi kwa enekeri wango chia kwela no wechibasari ya sabaro kwa bawo so ikrasi ya kianda Arimu amanene orega igokor kugisembo rarire skuru yeito Yeno mokonyo ya madam ya bagende igatari obwanchania achitega na abana achitega tokonyera omoro kyo manene we skuru ya secondary ya Iranda mono mokonyo ya komochi wako bwatikana no bokoreri obase skuru eyo Nekero na kwanire nga Nyabeta nkurigi na nyore kogonte inga Nyabeta naje neru kurigi mama ite kwantigire kerengere ryo mutumi ngaki nakike naba nakubuni naki ayena kirende na yure na Nyabeta one mungu na Nyabeta no musani yo ne bali tukuriri itukeria abantu abo amubwati na abantu abo no tuarenge nere ngamutiga sobuya to akairana nkagenda korona ika asinege ntongere na ari guchikura ngakorana ne shughuli na bwata ngairana ono kero na cha kumwakire sibire na kumwere sana na korire tunare gukora rinde mubori ere mbuya igairana nzanga pirana ngonyora simya ete kwenda ihere muteche ngatika jinsi echi nande ngatema jinsi chindi ngabango temesi simya nganyora teli gosoa ngatbunge sabali kuruseito ngateba tiganche ntarega at least nyore no ege muntu igamuburi ngacha mungwana naro rafiki yane ngacha ngamonyora tukanyora igisikia na kasi ni yae kere kasi ni yae tu amanyora yanchama nero chita kontevina Nyabeta igabwate tu no monta atokale tiki utamanyikai nande garenge unconscious wono kururi tikerio
nimbwate obororo bwa okomorigi yaani nachire gotema komorigi gwaka esimi yaye teri gosoa naki bono eikeire mpaka bono nachakire gotara imaa ndore ng'aki ninyore information yende yonse igoro yaye kwarezire bia lakini naye suspect ntang'ani mama ng'ene ngetoko motegere nundigere ligo yaya woniga muchake gomblame na inche genuinely etwatiganete ase obuya nyobororo mbwate imeane igobora obonene igong'ichanete sana komorigi baka igoikera bono ngotara iga gaki ntigete beke ebinto biane bionsi bibitenei aya tata korakira ndarakuburi ugatebanga mugatigana n'umwana one Nyabeta mugatigana abuya ukagenda seino nera agacha buone ari gocha buone insanga bichi chiarenga mung'ina age chiarenge ching'isa chia mugaso tari butuko yarenge mwana one tachitikwira na nyumba naro sirikorama tigokora mukobo kumwisa iga lazima nkore egento Ikiwacha dekera Nega se trata de matar a tiene un corazón más. Hace un jetas. Vive para mí con el impuesto. Magdalena por lo que lo hace, quizá. Yo también ya veré más tarde, porque no me lo conozco. No me tengo a meter. Matire con Guamboki. Mwende bien. Mwende sema. Mskoto kwa chokomana. Njenga pera njema. Sibiru mwisoga muteni mugi. Onye nani koragere. Ora mama kokana be. Amesa na sintindo chigo sengora rande biyo. Ona sisteria. Ella no se me sacrifice. Mimi tuna kolwe. Na rufi ni bwana sapa. Lakini asema nje. Yuko. Hilo huduma nimekuania mama. Lakini acha kwa. Ndio ni hilo. Ndio tele sekretari nyande. Kama tunataka ndio nsema mwanzo. Tingu kwa ndio tele nikiwa nasema tele tena mambo describe. Toma chana. Jana chango kone, mambo kimwe wiki sinakuja. Ngo ibu yango tebambia mimi. Ndio kwa ndo ni Manyega mayana sadi jaga siya. To kumanya sango chukole ruchi. Pagango inyore. Tuiwana neno monto mye. Steli na tese kirega. Tingu kweba nili tukeli. Sana mbate ruchi. Kango sana mono. Nyabeta. Oye towa toka. Nyabeta. Hello. Njamano kwa rangi. Na kiwana. Hello. Kwa vile. Kwani nini? Njasa mbiani ngwate. Kwani munondo sige ngwari. Ya mchembiori. Bwana na kukwanya singenchu. Na chire koria raisi amakosa na bwate. Makosa. Nata kangu sabama abe. Nje ngwabi. Kwanza mpara to kusabira na mabira. Sina kanyalira mapema. Bwana kwa ngire koria raisi amakosa.
na realize never late lakini nachike kwa sababu mabera. Ekero kuimuka kwenda kueleza uchumba mangana kwa mutumba mangana ndero kwa ria raizi ukwane kwa nyenga ikwari ukwane kene njena yani natakite no kende kionsi concerning your chumba neli na moroche tuiga kende kionsi concerning your chumba anyanya moroche iga tala kwa imugete wano nani ukenda kotebyo chumba na harusi ya marito okamote mtu wasokire na abasachi masacha ebinyanza kotebe kene neli na moroche iga enkoro yani kamwanje gosagenda mwanje taka kumuwin ngaranga kungainereri na kikira geremo win lakini pano nachire koria raisi ngambo bena akolete na tebre tigangi chenkori kingo sabama njon sabama abera kwanza mpara to gusabera na mabe sure aitari madara ngio tachire te paka konte nyanchama ngabere asmana asina ikire wakonyara para njengo abere aki ngabera njengo abere ngabera subwanja kwao tonkuna ngabera subwanja kwao I'm ready to read. Tenina. Karante kwanza kwa nini? Mende taribu yake hapa ndo bagweta para patonyoro tukametenza boni chenya sawa. Karante ya nyanchama. Karate nina manyo kwanda. Nkwari guteke stepo manyenga so banya beta ga kana arari egera abo ibure ntu manyenga ki Nyabeta ya ngajia chiete kuchi Mungu natinko nacha information yo gusira kwa Nyabeta ena yenyorete kurwa se kazi ni yae bono ena aroche na ki already ine kazi ni yae ya virus bono no need na inje na ari gocha ko virus na ndi bono imo manyeti ya ari gocha ko bobo akonsana kusioka gocha umochie gocha ko virus kusiko baburi goro ya Nyabeta bono egento kya rengi kya muhimu no kumurigi monyore bono tata tigatara kuburigi ngane limu watebire nga nga kware gocha gotanga umaito gusira kwa umuntu munabona umwana yo nasirite iga teriare na kurwa sogokwa bono kware gocha kwa umuise kuyo umusani yo Nyabeta okure riro ryongira inkiriti koki kware gocha inkiriti kware gocha gutumia gocha gwikagu so Nyabeta yagoro no musani yo kwa style na nyegere tigwe na yene ro kwa nyegere tigwe nkirite kware gocha gutumeka gocha so Nyabeta komurira kwa gocha kunguku eko gereke na bakenga no muntu okwete eko arantu maiti naki moya kare iga agakwete bona boya ari kunyare kana uichinga ki otanaki omongina igwe mwana yo tware ngenera inje nyare omongina ntogwekani igenteke muna makweli tigatukeira ngora igenteke ngoera kiri uyu no muntu usirete ogusira maybe abakamugacheta asigete nkomonyora turi ikintu bona ari kugusaba omongina ayo no mongina omonene kwari gwanja mutige kunda umwe asogutacha usugucha na ogusira kwa Nyabeta ontigere echukumwe inteme chuchini imonyore imorigi munangenderete kumorigiga bona natete no mugambi ose inanje timumanyiti nyende kero kende timaiti gose mwa tebiri umugambi erinde tubeka abantamo tumurigi nabo tokomonyora onde bwensi ukamugachite asaka mugachite na bakwobwa aigwe nga abantu bari nkumurigi bari abantu bamwe bayimukireire nche tatu umwana one nche timbwati mangana na gutigire chukumwe yo na kasi ni aya nero ri kurukwa nyanjama bitutu twaro sire tikatubatigire chukumwe bari yo umwana oyo nche nade ngote banga sinya sayembu yamono nade ngote bera mangana mayanga ki nyasa gusisenyi yendera kundigiri umwana origa akekero ndonga kwa manyorire okoboko na ko iro koboko uri umwana oyone ogenderera tata one kumurigia na ande nyasa gusitini akomentere bakekero ramonyore twensi ntuchenge na kogokanga umwana ito tukiro ito tubwato gosembera Nyabeta one uri ne tiganirite agenda yo timuke tigangenda ntimoke enda yo timuke tigantimoke echukumu ne yao iro mongina ka atimuke sawa sai mongina sebese
Abuko ule sky. Tatu mwana oneka kike na kuchika na makuri ka kesi kwa rusi na ndibira no ga kitata. Nangu tuirira matamba nyomonyore. Yamano. Nyabeta, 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 Tomo boya, Nyabeta, Doya, Nyabeta, Doya, Nyabeta, Wachani, Nyabeta, Bako Moyo, Nyabeta, Aye, Nyabeta, Nyabeta. Nyabeta, Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Chingiana ndo mwancho murigerere kero cyaragire cinsa isato cyabona magoro bane kwege na kwande na nogendrete kwego kyaso kubwate mirobero yonse getoseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii okwariganya SMS ya irongumanya ina kwarigana iri ase oboikranu cinsa isato asegore nditanganike gima tigangwarigana to yanyore asenchera yubinge. The Independent Police Oversight Authority must immediately commence investigations into the abuse of police power in Kisii County. Ekiama kia ODM kuganyobo tukibo tumekio webu abanyanyimba se county ya Kisii bakomochio osagano kwayo mugavana. Ani twatha that's from mutienyo kabere na richi form cyabo cigocha ntwale kwa be ka sengenjo nturamanya ningo osoire skuru tubwathino ene admission number no ene account number. Abamenyi banyamasibi ko enekeri gwango cia kwena no wechibasari asabaro kwa bawo so ikrasi ya kianda. Ari mo maneno rega igokor kugisembo raririe skuru yeito no mokonyo ya madam ya bagende ga igatario gwantanya achetega na abana achetega tokonyera omoro kyo manene we skuru ya secondary ya Iranda mono mokonyo ya komochi wako bwatikana no bokoreri bo base skuru eyo.
ayo mnaenda mango mwancho muri ringo kwarganira ngumanya senchira ere yo wikano nyora sensemo ya Facebook na botonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube botonyara wetra Ndizi TV News waigona bokuya soma wetra se website yaito www.ndizitv.net ero togendero kumanya bunagendera watka kurwa se chinsnyo au ime yense ya Kenya ero triane Evelyn Sero tokubwatira nere Joshua uta sensemo ye imanyiriro na waigo Petronira Mukeira ne rokaine kya chibicha neriogi cha wikeire senchera yabene gukwariga nito ya chake ama ya NCMO awase ababwatani korwase kyama kya ODM bakorawa no muriki omonena se kyamekyo Edwin Sifuna ababere bakumugania omuwaziri w'oburendi bw'emekidure Kindiki akwene kyabuna obotki bweme bwabere bagokorwa kubwatikana nege kore kyobo yokorutwa kwa masasi kyo kyabage kwene kiwa asensemo nyakembene akumurenga omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati okwana emambia lero imemuchyo Kisii niga bwatania bubabere bakugekeria ebikore byabere bikwene kiwa sechinsemo kumurenga omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asabateru na bono obugima bwaye nigo bure akongu na bono nigo bamuganirie omuchumbo South Mugrango Silvana Sosoro korikia oroboti ase abanyanyimbo kubwatkana nebikore byo muri Keto Mildred Momanyi nigatwarganire ti oroboti oruo Chiburaburu nigo chabire chikwene kigwa asa matuko abwengoiga imeye county ya Kisii anene mono ase bunge ya South Mugrango chingaki omugabana we county ya Kisii Simba Arati abakagosaganwa asomoyega bokwena na chifa omchechi basari gucha sabana be secondary ase gati abantu balenga sayo babete bakonyora chingoma kuwatikane chiburaburu ekyo aboche tariki isano na isato omotinyo yoiga bono nigo omuri ki omonene weke magya ODM Edwin Sifuna abakawikirana asegeta seni kyabanyanyimbo gya Kisii amona babwatani bande elyokwene kyagose obotukimbo gendrete igoro yege kolekyo ase bagikeire bororo ebikore bunebyo. The ODM party wishes to express serious concern about the life and safety of its national vice chairperson and Kisii governor, His Excellency Simba Arati, following repeated violent attacks perpetrated by known persons in broad daylight with what appears to be tacit support and collaboration with elements in the security forces. All these incidents have been reported to the police and widely captured by both mainstream and social media, but we wish to lay them out here. Armed men stormed the meeting with gunshots, rending the air. Many people were injured in the resulting stampede. Some, including the governor's security detail, suffered gunshot wounds, and the DCIO here has confirmed to me that that gentleman is still in office. It turned out in hospital. It turned out that those gunmen were in fact police officers. One of the officers captured firing at the crowd with an AK-47 rifle was identified as one Kevin Lagat. Following the public outrage over the incident and fearing a backlash, it is now understood that the police in Kisii, under the leadership of the county commander, Mr. Charles Kasses, are now planning a diversionary raid on the governor's residence in the guise of searching for firearms. We take this opportunity to condemn in the strongest possible terms. Ni gobono ba muchirie sekta y'oburendi bw'imege koragwa na Kithure Kindiki aso gotagaya na engane yo. We take note of the loud silence of the CS in charge of national security, Honorable Kindiki, and the Inspector General of Police and the entire security apparatus. Their policy appears to be see no evil and hear no evil. It is this silence, coupled with the fact that no action whatsoever has been taken either against Honorable Osoro or any of his goons in police uniform, that leads us to the conclusion that this is a state-sponsored violence approved at the highest level of the security command. Ase chinga kecho nigo bainana egati ebitambukero bibiri baganeti bikeranigwe ase egati yabo yarenge kwenana amatuko 18 lyoba egweli chibu. We take this opportunity to condemn in the strongest possible terms the actions of Honorable Osoro and the police and demand as follows. Number one, that the IG of police must immediately transfer the Kisii Police County Command. Yes. Number two, that action must be taken against the officers identified in the attack during the issuance of the bursary form. They should be interdicted as they await their date with justice. Number three, that at the very minimum, Honorable Osoro should be asked to record a statement with the police if he has become too powerful to be arrested. Number four, that the Independent Police Oversight Authority must immediately commence investigations into the abuse of police power in Kisii County. Lastly,
All these things must happen within the next 14 days, failing which the party will pursue other avenues to ensure law and order in Kisii. In the meantime, we wish to state that should any harm come to our party national vice chairperson and governor of Kisii, Honorable Simba Arati, as a result of any subsequent attack against him, the persons named here, including Honorable Osoro, Police Commander Charles Keses, and the IG of Police will be held personally responsible. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, eletaliane Mildred Momanye. Miyamana umuriketo Mildred Momanya se orobot ururekranu abamenyi korwa se kinyoro kia Iranda eyo gotoka ase bunge ya Kitutu Chache South ni gobeso kire na ko murunganeria oboteneneri ase skuli ya sekondari ya St. Catherine Iranda anene ase babere bakugania okorusi wa kumoro kyo monene na boigo omokonyoye ase skuli yo kubwatkana no bokorere obe ni gagocha magiga ye skuli yo gotakoria buya ase amatemo manene a KCSE omwaka oeta nabano nigo baruro kobore gochaso mwaziri w'Isemi Ezekiel Machogu kobanganya abarimu abo eriyo gokora amaonchorerio koenekia buna eskure yo yabere gekuri kyabya ase amatemwa nigo nonya nabo babere bakugania botuki bwemebo bebo gochaki wako batkana no gokore bobe ase eskure yo muliketo Frida Kerbo no roboti urwaso bwime arimu amanene orega igokora kugisembo orarire sukuru yeito Yeno mokonyo ya madam ya bagende igatari ogwanchanya achetega na abana achetega tokonyera abamenyi korwa sensemo ya Irandani gobeso kiribene na boigo kwemurunganeria obokolerio bobe bwe skuru ya sekondari ya St. Catherine Iranda korengana na barabo ase amachibu abagakubwato kwa bwangoiga ondeta iyo onyarete grade kyogosoa e university ngo bakolete bobe banywa DD ejikita abayirande Kuriyo matuka maigaga ige myaka ya maiga bana bale goita abana mwata ntenya bale ko enda university lakini boniga mwata yo kali university no yomo Chinga kiechio boigo ni go bamochia omorokyo monene asobotenenirwaye obobe ekikeirire eskuru yo kogwa tu ya St. Catherine koruyaga chagete yakorira amangana amaya yatoroseiria abana abaya korutua gachagete gocha buna twikira se ngakieiga lakini korwa so mwalimu oyo asoeta ase obogambie myaka 3 kurumaira gaiga skuru yeito teyo gento ngeya gokorapi umwako yo yakorete bobe mono wetania emyaka yonsipi ndonyoreti mwana onde bwansi orande na ene polytechnic ase nginja abana abange gobanywa GD- na GE ogotabwaterana na borkia beskuru eyo amone committee na gotategerera ebirengereryo bya Bible na kyo keirire eskuru eyo kwirana magega nto egotibake mini ya 6 points lakini boni gatuerendense tubwate ange mini ya 2 oyo le Mr. Gisemba mbali amona abali baito engenchu yaye Gisemba nigagutaka okore bintu bweke yo manyene atari kurangiria abalimu batwari chinkwana amo ero manyene te kurangiria chikomitu chisukuru nto eburi to kwane to refuse cheito una bayiburi emetandiri tubwate asensemende nigo bamuchia omorokyo monene no mokonyoye asobotumeki obobe bwe bintu byeskuru yo egari skuru yoka tebwati no ni insurance tebwati shedi ase komera tebwati tiles wale omwandi mwe na ero tenenite na ero yakakombo imono sana ase community gaiga yaira abantu ao bakana kibeza lakini at the end of the day twanyara message none as stage conflict bona nigo okoboligwa kwa rwegwago cha asomo waziri w'Isemi Ezekiel Machogu kwaenekebuna aborokia bongo nganya balekorwa ase skuru eyo elinde kwaenekya obokoleri obuyam basaba so gwanja kwa Mr. Machogu muna omo chief education nyuma totara abagoria amachiko asama kona yeito umwalimu okorokwe principal na deputy principal yaye baru asomo lembe skuru yetu atoriri misulive nigotete Mr. Machogu aiwekereje tuguna bewe Iranda St. Catherine atorusire abantu aboro tonoro mwalimu muya uri muki skuru yetu goro eregendere buna kali yagenderete kulende omo director w'Isemi ase sub county ya Kitutu Central Paul Ongoi nigo aenekya kuimukia egetambukero kebwenete anena gochakia obotuki na boigo kumulikira obokoleri ase nsemo y'Isemi ime ya Kitutu Central basi kuanzia sasa umesema yale mmetoa mapendekezo yenu kuanzia leo pengine tukiondoka tu hapa kutakuwa na watu ambao watakuja kufanya upelelezi kwa sababu yale ambayo mmesema mmekuhusia ni mambo mengi sana. Tumechipanga kana kwamba pengine by the end of this kumaliza mwezi huu
nataka tuwe na mkutano wa shule zote za upili katika Kitutu Central na stakeholders wale ambao wanahusika wote, tuangalie mambo ya matokeo, na hiyo ni concern kwa Ministry of Education, na nataka niwahakikishie kwamba hatutalala kama viongozi mpaka tuone kwamba haki inatendeka kwa wazazi na pia kwa watoto wenu. Omukonyi w'omu County Commissioner Juma Walele nigo aboria baiboli kweneke buna abana babomba bwate chimbwa chingia na kuligereria obokoleri bwabo asensemo yechisemi. Ene student mwenye ako indiscipline usi expect ata perform vizuri. Na indiscipline naona watu wengi wanasema ni ya mwalimu. Discipline ya mtoto yaanzangi na mwalimu. Ona principal, enda ona class teacher ya mwanafunzi yako, ujue mtoto yako anaendelea namna gani. Kuna mambo walimu wanajua, lakini wewe kama mzazi haujachukulia maanani. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miamono Frida Kerubo ase oroboti ororokiranu na bunenchira yemo yogosira na kubeka omukia aborokiwa erioko bakonya kogenderea bya ase amasoma bonigo eskuru yeboroso ya Excel Shining Star yotoka ase nsemo ya daraja 2 imeyo mu Kibusongo liko lyalero baba gutwara omuyega bwokoenana ebyewe gochiase aborokiwa ebyego byene no chiase aborokiwa nene bali ababete bagokoria bya ase amatemwa a KCP ababete kurangirwa ase chiskuru chebirengo bya nationals korengana bwatani korwa ase skuru yo ni baterana nigo baraje kogenderera kubwaterana ase okobeko mukya koenekya amachibu gosama tokya maya korwa ase skuru yo muri kito dipo nasanya norboti yorwa sobwime unetira yemoyo gusegeta abarokiwa kogenderera gokora bya asama somabo Eskuru yoboroso ya Excel Shining Star niyo yakora umuyega bwoko aborokiwa ebyegwa aho enga kibagenderete kweroberia gosoa ekirasi ya kyanda gose form 1 abarokiwa bubanyara gokora bya anene gosoa chi national school nigo banyara kwereresa bali yabo yogo chikogendera gokora umukya asekerengo kende. Nilifanya mtihani wangu mwaka wa 2023 na mtihani haikuwa ngumu wala ilikuwa rahisi. Ilikuwa tu sawa. Mungu aliniwezesha kupata alama 394 na naweza kumshukuru kwa hiyo alama kuniwezesha nimeweza kwenda hiyo national school. Na wakati nimeenda huko mipango yangu ni ya kwamba ninaenda kutia bidii, ile bidii ambayo nilikuwa nayo wakati nilikuwa katika hii shule. Hiyo bidii ndio nitaenda kuiweka katika hiyo shule ya Kakamega. It was tough, but I made it through God, and without God I could not make it. I went to Kadika Girls in Migori County, and I hope that I will succeed there. I will fulfill my dream as becoming a neurosurgeon after the 4 years coming, and I will make my parents proud. Wakati nimemaliza shule natamani niwe daktari, niwe mkuu wa madaktari, sio Kenya tu bali dunia nzima. Chingakie cheboigo abaibori nigo banyara korokia omogokobo na korieira yogo chigosegeta chisemi asabana babo. Wakaraja sanga mbiamone karako ni national school anyara komorende miaka ya yene. Na nashukuru kwamba katika mwaka uliopita alipata alama ambazo ninashukuru Mungu sana 494 na 394 na ninashukuru Mungu kwamba ameitwa kwa shule ya National School Kakamega High, na nimesimama kidete kuhakikisha kwa miaka 4 iliyo mbele atafaulu katika kisomo chake, na atakapofanya mtihani wake wa mwisho wa muhula wa form 4 atakuwa wale ambao watatangulia kwa alama ya S, na ninaamini this background ambayo nimepata kutoka mahali hapa. Kwa hivyo nina mwito wa kuomba wote kwamba this is a place ambao kuna msingi thabiti wa kufanya watoto wetu wanawiri katika maisha yao ya baadaye. Ndingo sabanya senga ange chinguru ange ni nchirayo konyora chibase ko masomi egaranya ko ikirane endoto yae after emiakene. Gusangana mu director bwe skuru eyo ya Excel Shining Star Madam Jane Ontita niganyara kwerera obwa matebwa yobuya gati yaye amona baiboli okubwanyarire gwikerania ogokora buya asaborokiwa. Walimu hawa niliwaweka pamoja nikiwaongelesha jinsi ya kushughulikia na kusaidia watoto hawa. Watoto hawa walisaidiwa na walimu
kuanzia masaa ya mapema sana asubuhi na kufika masaa ya saa 12, saa ingine hata saa 1, na watoto walitia bidii na walimu wao, na nimeona matokeo mema. Tumefaulu kupata watoto ambao wanaenda national schools na extra county schools. Ninamkaribisha Shining Star, mlete watoto wenu. Tuko na mikakati ya CBC. Tuko ngangari, tuko na CBC na tuko na grade 7. Namkaribisha mkuje. Gikulipota Ndizi TV korwa ase skuru ya Excel Shining Star eyo gotoko mucho daraja 2 meye kaunti ya Kisii eletalia Dipon asanya Miyamono muriketo dipona sanya se orobot yorore kiranu aboroki wakuru ase skuru ya sekondari ya Masegejo kutoka sebu wadi ya Ichuni bunge Nyaribari Masaba county ya Kisii anene balia bata bakuru ase chinga chitari kwenyara nigo babwatukeirwe obokonye babwatukire ne kiombe kemo kimanyikante buna Minto Foundation ekyababwatani baya bange bakuru ase ase ense ya Amerika kurengana babwatani abo nigo barengetego kusira aboroki wabakuru ase chinga chitari kwenyara ase babere bako eruako bakanira chibesa chobomenyo ase eskureyo negati eskuru sichabete chigokore bya ase amatemo manene ye klasi ye 12 KCSE omwakoeta ase babwate emini ya 7.7 omurikeito Dorcas Kemuma nigatwargalirite robotoro Bunenchere ya moyo gosira aborokiwa imeyorogongo rwa Gusii ekiombe kya Minto Foundation nigo kyabwatukirwa obokonyi ucha ase aborokiwa besukuru ya sekondari ya Masege yegotoka imeye wadi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii ekiombe kyo kibwata abamenyi kurwa asense ya USA nigo bono kyerure gosira aborokiwa besukuru yo bali bakorwa ase chinka chintaka asokwene kingabaro kiwabo banyorire chisemi chigwenerete ase bono bwabatokobokonyi bogosira abana bo eriko bonyoro abomenyo ase eskure yo ya Masege Tokwarispa wasori ingando moraiwe kiombe kya Minto Foundation ekiombe ari chinse chia maiko abana ba Gusii barwete gaiga bachikweriga ari chinse chia maiko lakini tokoira na inkatu wala na ine tokotema tokonya bamya Minto nari bakwimuka igoro rero toregaiga ase skuru ya Masege Secondary School twacha ko itanga ni gukwana n'abana ko ba mentorship career coaching nande twacha gukorora abana bari ase Minto scholarship program torere na kibagenderete ndintu kibaganeti na bitwabarete rero nandi baranyigenderere basoma bwe samana uri bwate micanga kurunka erinde ryo abana abakine skuru gaiga bari abana babachikoba all round well bana bengenjo kubichise mu chance tari masomoka bakonye kinyoro abarayikurase kiombe kyo nigo bagokeire amatokeo yo mwaka oeta o 2023 ase skuru eyo yarenge gati ye skuru chiri chabete chigokora bya ase amatokeo abo akirasi ge 12 Ige skuru eyo yabwate emini ya 7.7 ase bono yireta abarokigwa chimibere ne merongebere ase chi university Togwa kambi ya mwana sana so mwalimu ase amatokeo mayabanyora ku KCSE omwaka orioeta mwalimu matare na balimu ba Masege Secondary School biya mwana sana ase gasi mwakora na nemugenderere okore gasi yimo no mono na ria bana babatigarete bagosoa form 4 bono na barabu baranyore goeta na goeta ni gapu Minto yo toregaiga asa support system togokonya balimu togokonya barai bali barororo bachorire tutogocha imetwa konye kegranta minitiga ekiombe kyoni go gyasira aborokigwa kurase chinka chintaka ase bono babakanira chibesa ase skuru eyo elikwenekera aborokigwa basoire komenya ase eskuru eyo mnenchere ya moyo ko basira aborokigwa bo igega Masege tokonya abana 20 bana kumibale form 1 abana kumibale chigosoa form 1 abaje gusoma koyo abana baringe umwakori 10 baringe day scholars bakwenda kabairana barana abantu basira tamento mukia basoe boarding erinde banyaro bakonye uranya kubasa barimu erinde ryo banyaro para bya system cyabo
Omwalimu omonene ase skuru eyo ya Masege nigo bono agokera egitambo kirekyo ase abairaneria ng'ambu ya mono ase ogosira aboroki wabo asate bamna nigo barachi gokora omokia nabo igo kwenekia amatokea amaya omwaka ogocha. So I want to thank you for the support you have given this school, making people who are vulnerable to also smile, particularly what you did from last year, where you came in handy to assist students who were about to drop from joining high school. I want to thank you and your team, Madam Rispa, and the team from Minto Foundation. I want to say that as a principal of this school, I acknowledge the friendship that we have started, and I'll be able to execute my mandate as we have agreed with you. Be assured that the students you are sponsoring are in safe hands. Ndizi TV, Dorcas Kemoma. Miamuno Dorcas Kemuma ase oroboti oruo tokorigereria manganande yechsemi nigo murobiro bwokoina na chibasari imeye county ya Kisii ogendrete goikiraniwa ase chinsemo ao itkoria rero nigo murobiro yokorekana ase asensemo ya nyamasi bigekora wano mu MCB wodi yo oyobaga gatayona baria babwato kugania nabo bakwenyorera chibasari echo nigatayona chifom chibasari nchichikomentwa anene kubabse baria babete bagotanyora elio kwerikia na barabo konyora elio gokonyeka ase okogendereria chisemi cyabo nigatambukiro kyabirege ko kerwa nabamenyi bensemi yo ase bakirembu ya mono gochaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na kumugania korigereria na gwikirania amagendero ase chinsemo chinde gatiabo ensemo yobochenu julikerwa no roboti orwaso bwagare. Abamenyi be wodi ya Nyamasibi imeye bunge nyari bari masaba nigo baba no mogoko maiga yo mugabana Simbarati no mo MCA bwe wodi yo Christopher Nsaga asogotwara umoroberio bwe chibasari go cha sabana be secondary. Ero no tole Nyamasibi wodi asoko issues chibasari. Atwaja gerete Nyamasibi location na ndebone tole Kolongo location. So far we have issued more than 1,200 forms. Abantu mbategate bake. Twakwana barabu ingoja chile twakwanire ingoja chile maate chile bayo kyumuntu konyorare Waigo nigo mu MCA ateba bamentire ase chibasari echo chira chigwikira kero monto boigo ase abana bali bago chigoso ekerasi gya kianda konyora chifomu echo engakibanya regoswa ese chiskuru ani twatha that's from umutienyo kabere na ri chifomu cyabo chigocha ntwale kwa beka ase ngenjo nturamanya ningo osoire skuru tubwathino ene admission number no ene account number igomna bago jabarangiri gutoya onyama rubabo baso esukuru tonya esukuru achire erinde to banyore form go bonse bali form 1 na barabuo goja banyore form 0 kando baichuri buya tari risi to ya gutumia use differently risk umoroberio gendereire buya kuruma twachagete pakaga mbale bataranyora form bara munamo 90 lakini ntubwatu umoroberio Kera form twara kwena na cha form 1 cha form 2 3 and 4 vocational training ngoja chile na form 1 bali botara ikera form itoko batebya mba kwa moyo kuri gitorenjera bali kwa marieta form chinde chigoja they be given first priority. Nigo chinga kiecho abamenyi bensemeyo bakera umugabana no mu MC obombu yamano ase umoroberio yo boigo bamusaba koreta emeroberiende buna chene cha efase abatari kwenyara boigo abagotu mwegendire buno monto bwate transparency and accountability kegera twamoro ase bikora igo ntunto mwariganeti ntomo semeti ntomo takereta maya kegera utakira abana baita maya egere tosuki obugima bwa abana baito asama tukagochigocha imuna bona chinya gitari na chocho na cyo tigachibwati ikyagera umuntu akogenda nyorario go ndiyo ikyagera ekerara bukubwati buya nabo abandi mbali batari kwinyara namba 3 mbaro batari kunyara wikano ene town batagete chine cha evu inakyali ngogo koranyora umupango yaretera abantu muna aretire getweke egera bali batari kwinyara bacha kwe register nabaro bagenda ko base NHIF Nalingambia mono asaba ishimiwa baito moso mwishimiwa ito Simbarati asogo tarengererie engakieye okorire gente kiatutanya korora mwishimiwa ito nambia mono mwishimiwa Simbarati noibe bwatana nto yo minto Christopher Nsaga
biamona sengenjo mwato nyira sengenjo chipasali echiga to gwakira mushimi wito governor Mr. Simbarati ngambi yamono na omo musio ito Mr. Sarambi yamono ase gasingi yamo akori ase Kisii County ntu anakororeke ndoje ngabono ntujitorore amatokeo kulengana muna mochi gotoachi bese ntu agokire sana ase ngenjo mwesimigo ito Governor Excellency Simbarati atoretere chiform egere abana baito bakonyeke bagende sukuru yatumiete nigere ngiya muno pakumutaka kanyenyora tani ngo chakonyore yangu chakobese yentindi nani tukumusabira amaya agendere gutenna buronge nanda nyare gokorera abana inchi ingo ripoteria egetaseni Ndizi ninche Julie Kerubo Miamana omoriketo Julie Kerubo ase orobo tiororo ekran tokotikana nayo nigo munachebina omonene Justice Mother Kome abeire ga kongose ga komochia serikali kubwatkana nechingwa na chiabo chyo komochia ekibigambero kubwatkana na mangana yobo krumi askeri atere na tibali goche wancha ebigambero bebe bikonereriwa aso komochigwa kubwatkana na mangana yobo krumi gokwana chinga kecho Kome nigo atere nambagendre goterena boikiranu aso kwegerera ekatiba yense ya Kenya na kugania abakenya kubwatirana erio kwegerera ekatiba askeri atere na onde bwensi tayo oreigoro ye katiba nigatere na ebigambero babekire mirobere mekiranu yokoene kiabuna bukurumi bonde bonsi tiboria gojia koene kiwa ko rwase abana chebi na bonsi. We are ready to process any complaints against any judge or judicial officer who is implicated in corruption or in any other acts of misconduct, and state that we abhor corruption in all its formats, be it bribery, which is indeed a crime. However, such complaints must be launched and processed in the manner prescribed by the Constitution. Days are gone when officers were hounded, judges, judicial officers were hounded out of office through name calling and naming and shaming. The Judicial Service Commission, which is the body mandated by the Constitution to deal with matters of complaints, will only act on the basis of evidence and not on blanket statements or allegations that have not been substantiated. Doing otherwise will mean that we will be overthrowing the Constitution. Oyorenge omorikyo munene asensemo yebigambiro anamad niga kurire obokoreri bwaye magega yokoro bokoreri ase enseme yasegeka kemyaka 10 nabono nigo libagari aye lyabereri kwegwa ase omokonyi bwo murikyo munene oyo manyekaine buna Paul Ndemo eriokoba omo chief registrant nenera achinga kibono bagendrete ko gosechinga kyo muroberi obwokorigia omurikyo munene ogendrete imense ya Kenya no muroberi okorekana sekigambire kenene kya milimani imeyo mocho Nairobi oyokiranwa no munachiebi no monene Mother Kome. We have equally faced a lot of challenges, including the perennial backlog issue, challenges in the implementation of innovative case management systems and streamlining procedures. We've weathered the storms of misconduct and perception of misconduct, upholding the highest standards of integrity and accountability. And through it all, we kept our eyes fixed on the beacon of the rule of law, ensuring that justice, blind and impartial, shines upon every corner of our nation. As I pass the baton, I wish to leave you with a few parting words, and this is something that we cannot say enough. Let us continue to uphold the independence of the judiciary with unwavering resolve. Let integrity remain our armor, efficiency your engine, and the pursuit of
kiombe gosaba bwatani korwa se kiombe getenderete richiko imense ya Kenya Law Society of Kenya ritkoria lero nigo besokia na gokora okorobekana abakora wa numunyakiro bwe kiombe kyo Eric Deure asikeria barireira yogochia korwanira obosibore bwebigambero anene ko bwatikana no kogosereri waho ko kwabeire gokorwe gokorwa se serikali kora wa numrai wese Dr. William Samuel Ruto chingage cyo nigo ababwatani korwa se kiombe kyo agatia abarenge gosegatia bari barenge ase ababwatani abo no muraiwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nabo igo muraiwe kyama kya DAPK Eugene Wamalwa awase bagikeirie serikali ase okomochia ebigambero kubwatikana na mangana yobukrumi. Therefore, Chief Justice Martha Koome and your team, we want to say as Law Society that we stand in solidarity. We are not even here to ask you to issue any favorable orders, but just as the President has said, to do the right thing under the law. If this country is not under the rule of law, then it can only mean we are under the jungle law, and that cannot happen. That's why our parents have spent so much money to get such cream of learned lawyers and other professions as well. We know if other professions as well had the time, they would also speak the same language. So, Mr. President, aluta continua. Struggle continue. In recent weeks, we have witnessed an escalation of attacks on Kenya's judiciary through utterances by various leaders, including the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto. These concerning utterances erode judicial integrity and independence and paint as evil those who legally use courts to challenge government excesses. The East Africa Law Society is deeply concerned about these persistent attacks, which also violate the principle of separation of powers. Mwanchumuli ibono ekero twanyorire oroboti orunde tokoira sense moya kabere ye studio elio tomonyore Captain 001 atumanya mange korwa sense moye chigosori ekero turaira naso bwa monto chokora amaye ye chinsesato asenchira yobo ikiranu to basaguskare. Mano Evalino serokoruchi semo chia studio sebono tiankwalia nevena samangana maiya ye chigo sorry una gotambe chetanende mo Steven Captain 001 tota kamangana maiya ye chigo sorry korwa segetigia kiendege ground sawa street kolelero etimi ya Shabana FC anyara koba ke wasio le vene omoro kyobo monene Sami Pamzo Omolo uyana koba kago sanga vene andake ekerenga keria gwata setimi ya Shabana FC sarure irabuna setimi ya Shabana FC na ina kipuna ngotigarera se league ya FKF Premier League asentundeye. Naweza sema niko excited kwa head coach wa Shabana, na wakati walini approach tumekuwa na lengthy talk na management na nikawaambia vitu nataka from the team na walikubali sana. Kwanza kitu important ni walikubali watanipatia support. That is very very important kwa coach wote. Na ukiangalia Jared na timu yake mpaka sasa hivi nimetoka Nairobi kufika hapa hivi wamenipatia support kubwa sana, na na believe wenyewe Shabana watatoka pali wako because one it's not about ati wako na big fan base ya but they don't deserve to be there. Or deserve kabisa kwa pali hivyo. Ni ile tu maybe we just do the right things. Na before hata nichukue hii job nilikuwa najua maybe problem iko wapi, na everybody knows I think sahi timu yangu yenyewe imekuwa na struggle, but the good thing about Shabana ni we are scoring goals. We have been scoring goals. Maybe tu ni hizo ku concede cheap goals, then unaangalia which moment team ina concede goals. Na ni moment maybe when game inaenda kuisha. So this is something like psychological kwa team and that is one thing, very very important thing nda work on, because I think maybe kuna fear hizi dakika zikienda kuisha we cannot manage the game, then of course
unaweza sema I don't think checho niko Sami Pamzo mola nyane kwa baga kweneke buna ase timu ya Shabana FC na isa negete na bagosori bara ase timu ya sekonda tebere buna chinse mochirie timu ya Shabana FC wente kwa bage kuligereri na gusuka bosio na onyarire kwa baga kumanya obora ase timu ya Shabana FC na niga tebere buna ekirenga kia yekenene niyo kirabe kuligereri bene oborege obora ase timu ya Shabana FC na konya gusuka bosio kauchakane gosori ya Nzoia Sugar gosori ra gosori gune timu ya Shabana FC wiki ye ritkuria Jumapili chinsemo chia Sudi Stadium sarure irabura nanya reko bagakubeka omokia kweneke buna Shabana yari kiro buyase yagosori yeyo. I'm happy as a coach ukipata timu inafunga bao then it is my duty kuona we don't concede a goal, can we protect that goal, and that is specifically kitu ndaanza kufanya. So nataka tuwe very good in both phases. When out of possession lazima timu yangu iwe very good, then of course when we are in possession tukienda ku attack lazima timu yangu iwe very good, yani so kuwe na balance kwa team, and that is something I'm looking for. Once nimesotio then I think we are ready to go, because I mean we shouldn't let our fan base down. These guys deserve more. Now ukiangalia when I was coming here a lot of people walikuwa wananiambia Pamzo make sure yenyewe Shabana wasiende down. Now I believe yenyewe Shabana itaenda chini. Now we are thinking forward, especially our first game, my first game against Nzoia. I think tunacheza nyumba away, but we'll try as much as possible to chukua the 3 points and then to face game ya Ulinzi. Once tumechukua the 6 points, then tutatoka hapo kwa relegation. We face maybe hapo juu, and I think things will look bright. Things are bright. Oboteneri bwe timu ya Shabana FC niko kwa nekiribene buna mponyare ko babokomoa Sami Pamzo omulo chinga kichinto eru asoboteneri bwe timu ya Shabana FC sebatere bene buna mbachiko bwaterana nere kweneke buna timu ya Shabana yekereire ekerenge bwata sentunde ya FKF Premier League. Tulifanya interviews, we had advertised the job. We did some interviews, he was not the only one. And according to our plans that we have for Shabana, going forward, he has the experience, he has the knowledge, and he fits well with our plan that we have. That is the long-term plan for Shabana. And you know him very well, he's a former international, and he has coached just various teams before, so he was fit for this job, and we never doubt his capability to deliver the team from where it is right now. Support in any institution is very key, especially from the management. As the Shabana management, we can assure our coach Pamzo that he has our support, both financially and any facilitation that he may need from the management. We are ready. We have assured him. We are not going to interfere with these plans. We can only come in and facilitate the plans he has, because he has highlighted the plans he has for us. So for us, it's just to facilitate as management, and we are hopeful that that support will continue, because we never doubt our support for him. It is guaranteed, because we will allow him, we give him a free hand in terms of player selection. Even the recruitment, we had to go slow on the recruitment. The window is open, he's come at the right time, so we are going to give him a upper hand, a free hand, to make sure that he gets the right people should we need in some positions within the playing unit. Togotewa mbiyamana se management asogo toretara Pamzo mune head coach. Pamzo has the experience keri Shabana itageta sebono naende otoashuire una fansinga nkoro torensaria asie team ikoro kwa Shabana ntokageretinga ntobwana retakobansaria kulingana oboteneneri bwe timu ya Shabana FC bakubaterana amona gati ya abatiotereri nabanyere kwa bakogikeri bokongu engana ya kolganase weekend ya etachinse mochiri cha Raila Odinga Homa Bay Stadium avuase abatiotereri banyete kwa bagosaga nondaki nabateneri ko ruchinse mochiri cha Homa Bay County asabona batebere bunamba beke etimu bene irabege kuriri bene na gutuka engane eyo na sama tukale bosio mbaye bagosokyo roboti bene. It is not acceptable in the modern footballing world
But we have our security team. They have come up with a report that we are supposed to sit as management and dissect. From there, we are going to improve on our security that is the safety of our fans, players, even the technical bench going forward. So it was unfortunate, and we will definitely take some measures to make sure that the same should not happen again going forward. Omugavana kugusimba utagwanja tokonye giti gito kerosibu tuire n'abantu bari tuteteri busarasini batwegeti fund because we are taking a lot of revenue to Homa Bay County and bagenda bagatogosera bagatuita tugaitu we take money there and they beat us. What is this now? Ono tutete egeti tuire nderigu kwanza ndutete go Homa Bay mopiro yo next to go so much we want to be revenue we change go to iwasanga lakini nturikwira Homa Bay ekera togosera wasikanitari ngororo nsege ntongo TV gikurukia nego cyase amashabik abatutereri baito kamuranje kero tuligeti gatutwara murembe tutwara masikani go cyasa players baito cyese management egere nali kirito tagetibu na mashabik ne win gose ububui ekero toraba ebibionsi tutware ebintu biri totagete nande nari gusabe county yetu ya Kisii kamoranje batoroseri geti egere twirani omorembe oliotu obolire asensemo ya Homa Bay. Yes, we have received a lot of requests from most of our fans, especially now because of what happened, the chaos that erupted in our last match. Yes, as management, we listen to our stakeholders. Our fans are the number one stakeholders. We listen to them. We have been able to engage the fan-based leadership on this. Kumancho muri ayunga tiyari na kwari njikorwa se message osori kolende bana kwa eira ense yemo ni wanda binkomanyi bene gati abagosori bari banganyire korwe timu yemo kugenda gucia se timu ende mono ese timu cya kurongo rwa gusitira se league ya National Super League mbone league ya FKF Premier League ya sebono ense meri ya bene transfer window ya chiligi echi yanyara ko bageko igoro bene ko rukitarike isano na isato umutinyi umutanga ni omwakoyo na gati ya bari banganyire korwe timu yemo ko cia se yende to chakanere Kefa Ondati oyoro magosoro midfielder yade ko bagakorwa se timu ya Mlembe United FC ile timu ko soria se league ya National Super League na gosoa ase timu ya Gusii FC chinga kie checho ni Ben Onunga oyoga kie yemo orenge goalkeeper ya Gusii FC ase entunda ya National Super League akanyara ko bakwenda se timu ya Nzoia Sugar kurenda sebono nikanyara ko bakwanya kurwa se timu ya Nzoia Sugar ko soria se league ya FKF Premier League na goalkeeper ya anyara ko bagakoira na vene ase timu ya Gusii FC anda kesi chosori chirevo siranya ko banere goalkeeper anyara ko bakego chaka magaye goalkeeper ya Gusii FC yunda ko tebi kunyara ko bagakunganya kurwa se timu ya Gusii FC ati abali basokere ko rwase timu ya Gusii FC namona Alois Masongo yonga ke yamora ko sarire timu ya Nyamira Super Eagles asevone erase league ya FKF Division 2 Alois Masongo oyure goalkeeper naona urure ko rwase timu ya Gusii FC na konyara ko bakwanda se timu ya Mathare United iyo ko sarire se league ya UAU ya National Super League tukwenda se transfer cha timu ase timu ya Shabana FC namona Lamela Zuberi oyore omagosori ore left back nyare ko bagakurukurwa se ense ya Tanzania se timu ya Singida Foundation Gate FC erase ense meri ya Tanzania yunere left back nyare ko bakagosoa ase timu ya Shabana FC chinga kiechecho omagosori Matthew Tegisi nyare ko bagakoba ense meri ya striking ase timu ya Gusii FC nyare ko bagakurukurwa se timu ya Gusii FC na gosoa ase timu ya Shabana buna striker ase timu ya Shabana unomagosori Matthew Tegisi Gusii FC kosoa ase timu ya Shabana FC nakigati ya chise chirichire chabe kirukirito kwa na kigwekera boninga na mona magosori Brian Odhiambo magende buna Labile unomagosori midfielder unaide ko baga kunganya ko ase timu ya Darajani Gogo FC ene timu ko soria ase league ya National Super League ndare ko baga gosoa ase timu emekende buna Shabana FC unomagosori midfielder Brian Odhiambo Labile yangati yalinda nyare ko bengote bikiboikerano wetera somoroberi wechigosori na inche captain 001 ritkori yankyo gochakera chinsa 10 weka chinsa 12 nene uso asetura atware anda ko mosomugari buna Sami Ondabu omwete
umugosori umukuru gwe timu ya Shabana FC nero renge striker twarege karonere aiga ritko yanki asomurubiri gwe Kigosori kurende kumanya yonsi ipi kenda gotengera Ndizi TV aiga no obwaso musese bono kumwariga nibere Evalino Sero kurwa sensemo ya studio A anyare gocha iga se studio enseme ye Kigosori atebi amango maiterero itutwa kule to mwaka nandake bono aserero nande nenga kientangani to komira nandake asa mangana ye Kigosori na mangana maya Dema Makota. Na iki mangana Kigosori akwirete. Kigosori nchechire bujapi. Mete koche Shabana ya retire Sami Pamzo Molo. Ameta mangana mange obeiro mogosori. Onyare kova timu ya Shabana, onyare kova timu ya Gor Mahia FC, timu ya Tusker FC. Ate timu chinde chinyinge chabera se ligi ye Premier League amuna mahakama buno moro kyo monene. Igo na what experience kilikiga ni iribono kova timu ya Shabana. Korengana na kikwarorire amashabiki ya Shabana abereka kumwariga ni omukochi yomuja. Andake abashabiki ya Shabana nento bago keire muno sane sengenjo kunyora andake banyarire ko ndeke bagukuwa mo sengenjo yairege kege tambe sana kurumo Sami Okota nyara ko bagakurwa se Shabana yairira wetani umutienyi oyomo kunyora bakuro mo yandake ne coach ya boli sengenjo kati ya bali baganeri abande bagenda kitimu chinde bano bakavuga andake mbande kunyora coach ngiya ibagiye ri ndiyo bone kunyora bamwe birandake Sami Pamzo Molo nege ntobotineri bwa Shabana kwanyara ko babukoira kinga kichinyingi kwike konyore se yaye ibase boniga imetaba teteri ba Shabana mbaremete andake ese na Shabana ne chigokore byase matuka rebusi asemeri kwao kwane na bali bagendete goturigereria nama yatokubaganiria se Kigosori cyabo ali evano nebona kero tukwira na mangana maya tukurwa mangana ye Kigosori ntwaro dire na ati mangana abereka ukorekana gaigase county ya Kisii yanene Kiburaburu agati ya umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo omuchumbe o South Mugrango Silvana Sosoro twaro dire bakuba bakumachania arati obereka kwenda se emerobero ase anena sebungia South Mugrango akolende asemejega yonsi go semerobero yonsi achire tari kuruworora sobuya nigo Kiburaburu kikwenekiwa abantu baba kumyororo bono yabere bakomochania harati agoteba no soro tumeta abantu bache kumurwania na sensemo ya yo soro agotebere tamanyitie kikigendrete ikyo nigo kyairire ababwatani kurwa se kiama kia ODM bono awase umugavana ari umubwatani na ndo mukonyi bwo munyakirugo se kiamekyo litko rero ntwarara umuriki amone na se kiama kia ODM Edwin Sifuna na ikira na se county ya Kisii eriyo kubwatoka nabwatoka roboti asate babuna nigo baganitie obo tukibokorwe eriyo kumanya ninki ngogo segeta gose omo chumbo South Mugrango Silvana Sosoro abeka gotukwa kegima gosenere okoirira naya nere okureta abantu guso kubeka abantu eriyo babe bako musaga no mugavana we county ya Kisii ningira kwanire gorengane Chengana etonda kwanire mono andake gerindate unandake una umujumbe bwensemo ya kitutu chache not Jafet Nyakure nyate ko baka gokwana eje tali kakito kwana andake ningo bwateli mocho Silvana Sosoro umugavana Paul Simbarati etali ngakyo gokwandra gente kuno kwebole naki igente kegendrete mole ningo koumia kire Kiburaburu cyabete nsemeri ya South Mugrango naba South Mugrango baumiete kire cyabete cyesemo kiri cha South Mugrango bali uchikurika mngane chibasa ritko liri andake murobelioli na bole gocha gutebana usto korekana tinga kieli abantu ba South Mugrango nabo baumire wetera okongusana ko gendrete ende chinga kicho chukera mangana yako genderera ngorra turandake okokea ko borendi asa chinsemo au ngorra turandake nsemeri ya kisiasa nero ko ribekereri komenta mono magendo tari ko korekana stingencho asobuororo mono sane sengencho abora nyorandake umugavana yonyore chinga kichinko ngwandake kireka kwenda semeri ya South Mugrango kuno nyorabu na South Mugrango ni yere ebunge yemo se chibunge kianda kirase county ya Kisii Silvana Sosoro nere kando na kobo mujumbe wa South Mugrango wekenyo rebuna nigari a chief whip azeberi National Assembly na lechinga kiechecho mupatera mono UDA na gwenrete andake koni chisera chekiama cha UDA tari South Mugrango yoka asa chibunge chinde isano na isato onyege ko bako mwana ke savara ivande kogenda South Mugrango nere ramubera renda komu nere kwenda se chibunge chichinde nimwe go chikobaga kuumia ikonege ntandake undiyo kwa bamuvuye se Kiburaburu echi kiro muntu ngomia rese na onyesa abana siasa ngomia bale na abana inchi ngomia bale igandake
Nengane bwente kugikira gubokongu na ndake obotweruru bobo. Akina ndisukurigererio mugavana we county ya Kisii na banke president William Ruto. William Ruto nabwate obosibore bwo gotara kirase chi county chons 47 imeyense ya Kenya. The same way governor ati nabwate obosibore bwo gotara chi constituency chons. Isukurigererio murobero bwe chibasari na sogo saga no kwa bwango nigasaga ni twasese moya Nyamarambe ekrachete aso murobero bwo kubwatoka chibasari. Isukurigererio ati tari South Mugrango kachire ochire chi constituency au ochire chi ward ndwaro chigoro igoro narengase ward ya Masimba madiri tukuria itanarengase ward ya Ibeno obera kwenda chinsebe chinende ta kogendera bieka kogenda se ward ya kubwatuka chibasari echiga niga kwenda bare no mo MCA bono ingige kogera South Mugrango ka no konyora chisege chichigo korekana Kato korida tebanda ke chiseme chia South Mugirango doko randa ke ritagani chinguru chia siasa gote majire kongusara na sana nsemere senge nchwanda ke kando na governor Paul Sipati ko bomo governor na romo konju bomo nyakirogo asekia makia ODM eguyo romo bwatani omo na sensemeria azimio la umoja kokoli South Mugirango nero omo jumbe yole Silvana Sosoro pero tuli ndake chinguru chiria ndake SMO yaba jumbe era bati chinguru chinyinga ndake okobare omo chief whip asensemeria ebunge nene igo chinguru ibere chia kisia chiro chikotema utiemana aiganali kundi bali bakomia mono na bana chiri ko rere na kwa boli buya South Mugirango oka no to ruri chibura buru chikobororo nagende semeria kitu chache north omorembo orengo roki boikirano jafeta bwatu muri ritukeli elio ekere anda ke semeria Marani sub county chibasa chie county chikwendanu jafeta no alenge semo ya St Monica Marani girls chirense angepi korende boss biba ko temero biro mutaka ko to moroberi oye okaera uraburu chinde chonse chitayo uchire chibunge chinge buna kwate bire kada ke semo ya South Mugirango kando nechisegiye aba South Mugirango nabo chikumia andake go chimoto igo nebwendereta andake chisege chichike omorembo bororo umugabana twali bagabuna gwateba cyo kwenda chibunge cyose kianda chiwodi cyose 45 neruro mugabana bwe county ya Kisii nandaka gwatali bakanya kwanza na barabato robo twerero bokwanda moyegonda buwese kibamaite naki andake omorembe norororo singa cyo omorembe kiro monta akubwa kere omorembe orororo kere omorembe tayo ontayo kubwa ase morembe tayo nakorangane kirengerero kyane omo chumbo yo South Mugirango Silvana Sosoro yakwera nere bono president ya South Mugirango aba MCA mbare gari korwase chuwodi chonse chiregali mbara aba MCA be korwase ebyama tofauti ase ogotiga gose kwenekere umwananchi unatari yero gusegeta chiseye chigano kurterano kukwabero koenekiwa Osoro buno mochumbe nabwente gukwanira abantu bebunge yaye umenyete nabo konyora ayena be kunyarikano nyore umwana siasa bunere are very innocent lakini asingenjo ya supporters bari baye asingenjo yokorora chi nabakurutirana chingwana no mugavana rati kero kendikirire supporters baye baganyo goturubani omuyega eri ndebonekera batubanira omuyegoyo amangana abekira Osoro lakini ndo Osoro no muchumbe anere buya akwanere abantu baye ba South Mugirango gochakira aba MCA abaraiboye supporters baye abateiba abakwanere asoboterera no murayobo abatebi oboterera mbwente kwenekiwa no bwa matobya asegati abarai elio gotiga gosekoreto morembe ase county ya Kisii ndake segana yito chikokora ndake ndeke tandake ensemeria South Mugirango no mujimba bwenta nyore bunda South Mugirango takunyaga chabuika ndobata mwarana serikali ya devolution kire yachete yaringe semo ya konyu andake ne serikali ya negwetera mujumbe ne serikali ya county gwetera ndaka mangana devolution wekama nyabude semo ya South Mugirango gwetera ndake budget ya CDF na vira be budget iranda kuboka 30 milioni ya merongene kulinde South Mugirango yeye chiwodi chiri chiwetera cyo nyole daende amagenderero wetere budget ya county ya Kisii etandi bilioni 12 chiwetera de chigerera de seberi ya South Mugirango wetera chipara wetera chibasa ribuna chiri wo kubwatera na kubwente ko bororo gati aba MCA no mujumbe obo umujumbe no mugavana andake bawonsi pipo bwaterane umulio yamagendera ike South Mugirango kiramba gendera ike South Mugirango nduli biki kubwati mono umwana itati kumanya ningole tamagendera ya Silvana Sosoro even no mugavana Paul Simbaradi ndaba abananchi batete korra na magendera umwana anyore basari umwana agende skuru epare bengiye nakibintu batagete yonenga ki andake buna abaraya bange batebire abari bonse baumera namo abanogirive county ya Kisii wetero mugavana omo senator omo women rep abaraya bachore bonse omera namo batwe eliogi elimo erira konyanda kyo omo Gusii benda isi kuegerere kese cyo kere chisegimne chichire onye gusabe bitokoro national kwanda yaba kongo igona
kiegwene tekero montandake ajare ko bagocha inseko kanyeka to richi welu nigo banonere bya abarai bonsi buna into abananchi to gusaba abarai babe bakubeka siasa ensemo ntwakora bochori barai mbachorire mbarabisi amba bwenti etekinga kichoko tiemana buna ningo bwate chinguruko bwoyonde ose ningo oromorene ko bwoyonde kore nechinga kwene babwente gochamo gusange birengereri kubwatirana asoko ene kyabuna amagendero anene kubwatikana nechira chiri babete bakoria chinga kibarenge kweregere chikura abere gakorokana ase abananchi anena ase county ya Kisii nyarabona chinga keche chira bagonyora ayonsi ipi wetere metandao itensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube utara gwetera Ndizi TV News ensemerie website www.ndizitv.net Orio twabwatirana nere asensemo ye imanyeriro nigakoro kwa Joshua Uta nabo igo Petronira Mukera nero ene kya chibicha niriogi cyagwekere asenchira ya benere triane Evelyn Osero ancheria nende mo Steven Captain 001